level mi cɛ nɔmɔ. Mëë la ruac cäŋ ila ŋäcni ɣöö dɔ̱ ram muɔ̱ɔ̱n rɔ title jɛn i̱ jiɔ yɛ i̱ cɔal i̱ Muth Car mu, I don't know. Word Muth Car bɛ kɔc lɔt ɛ ko̱ ciɛn thok jɛ la bɛ ruëëc kä cɛn la ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Muth Car mi kua jɛn propose ruac cɛ ku liŋ thokdɛ wal. Mi wee rɔɔdɛ kɛ title mi ɛ thuɔ̱k kä ɛ puc mi jiääk. Thil ram mi cop kä level mi cɛ nɔmɔ mi dee ŋot guur kɔn nath thi̱n lät ɛ jiääk ti cäŋ ɛ jiääk ti kui̱ yom ɛ let. Ni propose ram proposer mi jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö wec mëë citizen thi̱n dee la ni lät ɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n tɔkä dee te wi̱c ɛ lar dee te ni kä parliament dee te near to parliament mi tëëk university dee te kä daa president university kä country. So nɛy dee tɔ̱tɔ̱ la kɛn te kä country level kä country level pa̱ny. Kɛn tamɛ dee jek lät ni lat nyuɔ̱n nyuɔ̱n mi dee lat ram mi diploma instead of degree mi cakɛ te kä South Sudan. Kɛn guur kar na ko lɛl ni na cɛ mɛ lat jɛ wut yal ŋuɛny min ti̱i̱l tin ɛmɛn mɛn cɛ lat jɛ nɛ. Ala jɛn wut cɔal ŋa̱t, wut cɔal Tut Kɛw jɛn ca waŋ dee nyuɔth ɛ wut. Ko te nɛy thi̱n kɔn ciɛ man te nɛy kɛ ko̱r. Inɔ ko kɛn kɔn nɛy dee te ko̱r mi di̱i̱t kä nuɔɔrä ca waŋ Tut Kɛw dee nyuɔth. Ala mɛn kual nööŋ ruacdɛ jɛn ɛ mɛn go̱o̱r ɣä bä luɔc kuay la loc ko bia liŋ guay ɛ nuɔɔrä ko jɛn cɛ kɛɛr. Ci thil mɛ bɛ wä lat thi̱n bɛ wä nyɔk ni mɛn jiääk lät ɛ län ko ci ŋiɛth ko thuŋ jiääk ɔ ruacdɛ kɛ ta̱a̱ ca lueŋ ɛmɔ ja̱a̱ŋ ɛna. Kɛnɛ influence yio̱o̱ni ko ca kɛ influence kɛ yio̱w. Tin cɛ lat ala riɛt kɛl yiɛth ji̱ kɛny. Riɛt kɛl yiɛth nɛy ti cɔal dɔk. Cɛ lat ɛn ɣöö Tut Kɛw ca waŋ dee nyuɔth ko̱ tëëk ciɛ mani. Ti te ko̱r mi ca waŋ di nyuɔth kä Junub Sudan dan a wut. So dee nɛy ko̱r tɛɛr ca dee lat ni ruac kä social media dee jɔc dee wiɛɛn ni mɛc. Kɛ Junub Sudan dee nɛy dak mi nɛy lar kɔn bulɛ ni wä lɛl nɛy. Cɛ wee yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tämɛ ku yɛn nyuur ruac yɛn kä social media kä lat yɛn nɛy kɔn bul te nɛy ni. Bia nɛy ku lony nɛy puɔ̱t ka̱m mi duŋdiɛn wec cuɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ kuil kä thiecin bia lony. Yɛ riɛt mɔ yiɛth kɔn ji̱ kɛny mi kual lat ji̱ cɛ ŋi̱i̱ kä nɛy kɔn i̱ kuɔn kɛ la guiy in guam. Rol kɛn ja̱ŋ ni America ja̱ŋ ti ji̱ nath ja̱ŋ mi gaat kɔn yieen gaat ŋuɛn te dee na lät kä ka̱a̱k kä thiecin cɛ kɛ la luaak bɛ kɛ näk. Mi wee ŋa̱c in wee thil ram bikɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö kokɛ defend. Bɛ kɛ näk. Ɛ jɛn kueth ci ben ɛ kueth ɛ jɛn ëë gaŋ ɛn walɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛn ɣöö ca na bi kueth jɛn kueth ci ben ɛ kɔn ji̱ kɛny. Ɛn ɣöö nɛ kɔn ca bi luäŋ ɛ luɔ̱ny. Ku bul rɔ liak kɛ ɣöö cikɛ rɔ mat kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö ɛ kɛn mi thilɛ kɛ ci Nuäärɛ kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ mi dee kɛn luaŋ kɛ la luaŋ Nuäär tɔ. Ala bul mëëdan tëë riɛt ɛ lar kɛ kä bɛ nyɔk luɔc. Ɛn ɣöö Nuäärɛ cik bi wä ni kɛn kä mɛn lät bulɛ but bi ben bul kä Nuäärɛ one day. Kɛ ɣöö cäŋ ku ŋɛ̈ny cɛ kɛ cak kɛn diaal cär kɛ muk ɛ puc. But diɛw jɛ ɛn bi population bä rɔɔdɛ par kä Nuäärɛ bi Nuäärɛ duŋdiɛn ɛmɛ luaŋ bi bul bɛ nhiam nath. Bi kɛn ŋa̱c ɛmɛn i̱ kɛn lat i̱ jiääk cäŋ kɛl one day. Kɛn wä teni kɛn kä kɛn bia dee ja̱a̱n ɛmɔ kä bikɛ thuk cäŋ bi Nuäärɛ kɛc bikɛ thuk bɛ thuk buɔl bi duɔth mɛn. Kä ba distribute la dee ja̱a̱n kä bi Nuäärɛ kɛ näk. Ci kɛn ko̱r Nuäärɛ kɛn bi luaŋ gua̱th ni diaal tɔ cä ŋɛ̈ny kɛ ŋu bikɛ thuk lia̱a̱ mi lo̱k kɛn i̱ ɣöö i̱ kɛn ŋɛ̈ny kɛ puc bikɛ ja̱a̱n luaŋ ga̱ŋ tekɛ lɔc kä bikɛ thuk bi Nuäärɛ kɛ thuk. Ko̱r Nuäärɛ ŋuan kɛ. Inɔ so kä riɛt ka̱a̱cni la kɛn ben lat gua̱a̱ social media kɛ ka̱a̱cni kɛ diaal cɛn guiy kɛ thuɔ̱k ɣöö mɛn moc kɛ baŋ ɣöö kɛn Nuäärɛ kɛn kɛn rɔ thaay gua̱a̱ kɛl bikɛ kɛc. So bul tɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ma yɔm mi ci raan dee ŋaam thi̱n a bɛ riɛt ni mi Nuäärɛ kɛc puc kɛ luɔt dee biɛt lik ci raan dee ŋaam. Kä mi ci kɛn ɣɔn dee wä ja̱a̱ni. Diɛw jɛ dee wä ja̱a̱ni dee wä te kɛɛl ja̱a̱ŋ dee kɛ dhil ro̱o̱th kä lɛndiɛn by enemy by force. Kö thil wɛ̈th kɛl mi dee nyieny kɛ wɛ̈th kɛ nɛy ti ŋuan dual dual ti ŋuan dee kɛ mat mɛ la lony cam kɛ yaak. Ɛ ba cam ba tar ba ri̱ŋ di cam ba näk. Ɛ kac kä diɛw jɛ ŋɛ̈ny dee kɛn jek ɔ cɛ dee thil kä Nuäärɛ kɔ̱kiɛn. Kɔn ji̱ kɛn riɛt mɛ riɛt mi jiɛ go̱o̱r jɛ gɔaan wä yɛn. Banɛ guic thi̱n gɔaa. Kä jɛn kual go̱o̱r mɛ kua kɔn kueth ɔ ŋot puɔ̱t ka̱ŋ tëk kä cieŋ ba kul näk ɔ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi kueth ni da̱rä Nuäärɛ bi kul pɛŋ ni. Nɔmɔ kɛn dee lar ji̱ kɛny. Ala kueth in dɔ̱diɛn wëë kä dɔk. Ca jiök ni ɣöö Riɛk Macar mɛ ci nɛy lo̱k kɔn bulɛ ni ɣöö ci nɛy ko̱r bi tɛɛr bɛ li̱w ni ɣä thiec in ca bi luɔ̱ŋ ba lony ŋa. Na ka̱n tëë ciɛ man ciɛ man ka̱n ni. Nɛy ti kua dap ci nɛy ti al dɔk tëë ko̱r bi kɛn luaŋ alä ni. Mi kuay lɛ kueth yɛn dɔk aŋu riɛk ni tëëkä cäŋ bi riɛk kul li̱w. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa nya warɛgä Johnson. Cäŋ bi riɛk ku li̱w bi kuëë thi di̱t bikɛ ben ti bi yɛ yar ɛlɔ̱ŋ kä bikɛ nuɔ̱ɔ̱rä yar in general. Kɛ jiɛl anɛ a lät yɛn ɛmɛ wuni yɛn. Kɔn ci di̱t ni ɣöö Riɛk Macar i̱ tëëk mi ɛ thil i̱ tëëk kɛ ɣöö cäŋ ci duunda dɔ̱ŋ bä. Bɛ te Riɛk Macar dɔ̱diɛn bi rɔ jiɛc, but the most important thing ɛ history kɛnɛ kueth jɛ la gaŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö wutdan i̱ di̱t mi wa näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bi kɛn ŋa̱r ɛ kɔn cɛ mɛ ca kɔn i̱ kueth ɔ nuäärä kɔn ti cɔal i̱ buli ɣöö rɔ mat ikɛ ja̱a̱ŋ. Kueth kɛn kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛŋu raan tëëkɛ mi wa näk ɛ nɛy tɔ̱ ban te kueth mi di̱t mi bi tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ yɔ̱ŋ nɛy tin ŋɛ̈ny ɛ kɔn bikɛ li̱w kɛ jɛn kueth ɛmɔ ba raan ɛ kuɛth kɛ jɛ. Bɛ raan ɛ moc juey bi raan li̱w kɛ nafsiat. Ɛ history mi jiääk. Kɛl ɛmɔ di wi̱cdɔ a gul piny kɛ ji̱ nuäär di go̱r ɛn ɣöö a ŋuɔk kɛ Ga̱a̱c Tut ɛ nuäär ca nyɔk ɛ näk ɛ ja̱ŋ. Ka ideology jäŋkä. Mɛn dɔ̱diɛn ca lat. Ɛ pecdiɛn kɛn bul. Cɛ rɛw lat. Gat kɛl mi te luɔt yan mi a ci ruacni. Duŋni ɣöö gat ɛmɔ kuay lɛ guic bä. Cɛ lɛt ɛ ciɛ yɔ̱ŋ bä. But jakä ni ɛ tëëdɛ bul wä ruacni. Kɛ ɣöö ci bi puc. Kɛ ɣöö ruac ɛ la ni dhuraar lut kä cɛ ɣä guac. Luɔt yan ruac kɛ jɛ guiɛ jɛ kä ŋa̱t kɛ guiɛ jɛ gɔaa mi kɛn i̱ guic ni wän kä ti̱i̱ kɛ video ni nyɔk ɛ ci piny bi guic. Bi jɛ la dhuraar lut kɛ nhial nɛn kɛ ɣöö luɔt ɛ luɔt mi lɛt cɛ mal yani cɛ dhuraar ɛ ɣä guac. Ram mi guic dhuraar ɛ yɔ̱ŋ mi bä ben kä public dhuraar ɛ guac. Ti ŋi̱eth ɛ kɛ diw. Kɛ ɣöö mi bi ɣä public ɛn lɛl nɛn lɛ kɔn ɛ kɛn bi rɔ guic. Di ben kɛn luɔt but bi guic ɛn ta̱a̱n ci lath kɛ jɛ. Ɛn ɣöö guic i̱ dhuraar lut kɛ jɔɔc ɛ tëëk kɛ riɛk. Dhuraar lut kɛ cɛ ɣä guac dhuraar da̱a̱r ɣɔn ti nhial kɛ ɣöö luɔt tëë dhuraar da̱a̱r ɣɔn cɛ ɣä guac. Duŋni ɣöö jak jɛ kɛ tet wä latɛ. Ɛ bul. Cɛ lar ɛn ɣöö la kɔn bul. Bɛ ti ɣöö daan duŋ ci ɣöö nɛy wä cak la ruac nɛy ɛ thok nuɔɔrä. Mi nyuɔth ɣöö nyuɔth ɛn ɣöö duŋ ca ŋi̱eec ni ɛ thok ja̱a̱n dee kɛ ji̱ bɛ tiɛw dhil ŋi̱eec ɛ thok ja̱a̱n ba ɛn min bi ji̱ bɛ tiɛw bi kɛn nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn thokdiɛn ŋa̱c. Dee na ruac kɛ thokdiɛn. Ɛ jɛn ɛ kuäär ɛn tekɛ kä Unity State kä bɛ tiɛw. Bi kɛn ruac kɛ 70 years, run 70. Ca bi jek nɛr nɛy ti kɔ̱kiɛn kä jek dɔ bä kɛ kɔr run ti̱ti̱ bä bɛ gua̱a̱th naŋ kɛ ba jek by force. Ci kɛn bi thop ni ɛ la lɛl kɛ carɛ naŋ luɛc. Ɛn kuay rɛy bɛ tiɛw di̱i̱t mi la ɛn liŋ ni ji̱ bɛ tiɛw ŋuan kɛ bä tekɛ dur. La na guic ci cɛ diaal bul dee dur diaal tɔ̱ ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ dee kɛn kɛ puɔ̱t mi cikɛ rɔ mat kɛ bul. Ɛn a guic ci da̱a̱ ruac ba. Kä mi ci bul mi cikɛ döt diaal ti kä puɔ̱t kä bɛ tiw diɛw jɛ. Ani ci kɛn lɔw dee mat kɛn ji̱ käny bi kɛn kɛ luäŋ a puɔ̱t kɛ ji̱ pan gak kɛɛl. Jɛn guɛth in ku ɛn kɛ la guic in wä bɛ ben guic kui̱dan guamɛ ni ji̱ käny kɛn lɔw. Ani ci ji̱ bɛ tiɛw ci bul kɛ dee joc bi kɛn kɛ rɛt wec in daan a ba rol dak kɛɛl iw bi kɛn cuɔ. Dee tɛmɛ dee kɛ dhal. Jɛn gua̱a̱th ku lɔc la ben kɔc thi̱n kuɛn la ŋäc ɛn wee kac. But gua̱a̱th mi kɛ bɛ tiɛw kɔc ɛmɛ lät kɛn. Kɛ kan mɔ rɛy bɛ tiɛw kɔc ɛ pek bɛ tiɛw. Mi ŋuan kɛn kui̱ kɛ population kɛn kɛ la wɛth ɔ. I don't know. Kä yɛn ji̱ bɛ tiɛw cia ŋiɛc. Kɛ kɛn kua̱r diaal tin kui̱ gɔ̱a̱rä kɛ. La yɛn ka kam nhial ɛn wee kɛ jɛr a lat. Bikɛ te gua̱a̱th mɔ bia kɛ moc kɛ diec kɔr yɛn gaatkun diaal. Bi raan kɔrɔn kɛ ku kɔn wee bi ji̱n a kuäär ba luɔth bi ji̱n a general wee ti kɛ na. Na diɛw yɛ cikɛ bul rɔ la tɛl dee kɛ tɔ. La diec ni a ŋuan kä gaat bɛ tiɛw kɔ̱kiɛn ti guur kɔran. Ba raan cu ben kam nhial nuäärä kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ cɛ gul ŋiɛc kɛn dɔ̱r ti kɛn te mi leny kɛn na mi kɛn nɛn. So yɛn community ni da̱ŋ rɛw yɛn ji̱ käny ti te Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ti kɛɛl kɛ nɛy tin dɔk tin tekɛ Riɛk Macar nɛmɛ go̱o̱rɛ yɛ bia guic ɛ gɔaa. Cäŋ ba ilɛ ɣɔr nɛy ti kɔ̱kiɛn bi na kɔɔr run go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Kä ruac mi jiääk ruac. Kɛn ti la na no̱o̱ŋ riɛk kɛn ti̱ti̱. Ti la na rɔ thop kɛ kɛ. Cäŋ ɛ tëk mi tëë la lo̱ki. Bi go̱r history kɛn kɛ ruac ti̱ti̱. Kɛ kɛn kuëth kual gaŋ tɛl ni ruac kɛn guam ni ciaŋ kä social media kɔn wuni can rial kä. Ti̱ti̱ bikɛ jiɛk alɔŋ guay a ben. Mɛn dɔ̱diɛn ca lat a bul mi la very important kä bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ka affect for a long time. Kɛ bi ja̱a̱ŋ record bi kɛn lo̱k jɛ. A jɛn ta̱a̱ ko la pic bul mɛn da̱a̱n diɛw jɛ ca palɛ ŋuɛnɛ ti tiɛn ti thilɛ mi ŋäc kɛn ti kɛn gɔ̱a̱r. Ram kɛn gɔ̱a̱r ko ram kɛn gɔ̱a̱r thilɛ long vision kɛ kɛn ti bikɛ ji̱ yiër diɛ ya yo campaign lat kɛ jɛ. Ti lat kɛn kɛ ci diɛn kɛn kɛ lo̱k ti ti bikɛ yar nhiam ko kɛn yɛn bi lɔ dɔth thɛɛk. Kɛ ta̱a̱ ëë caŋ ëë tɔɔt ëë ci tuɔɔk la disagreement ëë tuɔɔk kamdiɛn kɛ lɛɛk mi nyun nyun mi thil luɔt. Tɛɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r nööŋ mi bia go̱ny kä kɔn kɛ ja̱a̱k. Ci kɛn wee ala liɛth in te kä Unity State ci duŋ lɛɛni. Ɛ duŋ ja̱a̱n ɛ duŋ Ruwɛŋ administrative area. So duŋdiɛn kɛ ruac ɛ thuɔ̱k ci kɛn lar. Ala go̱o̱ny kɛɛliw mi ji̱ ram mi ci go̱o̱ny yɛn nɛy ti guic ɛ ti mi ji̱ ram ci kɔn go̱o̱ny kɛ raan ko̱n ŋuan nɛy ti ci raan luk luk kɛn raan ki ci luk ram dɔ̱diɛn ci guic lɔ̱k jɛ. So mi go̱o̱ny yɛ raan ki ji̱ dhuaarun cikɛ mat kɛ ram mi go̱o̱ny yɛn. Bɛ i̱ däk ram mɔ cäŋ kac ni kac kɛ ba bi lawyer bɛ confuse ba guic i̱ ca i̱ dee lo̱k mɛ ji̱ dhuaarun jɔɔc jɛ lat kɛn thuɔ̱k. Nɔmɔ ci bul ci rɔ mat ja̱a̱ŋ tamɛ lat kɛ liɛth ɛn ɣöö liɛth ɛ duŋ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö liɛth gɔaani duŋdiɛn gɔaani ɣöö da̱a̱ duŋ len ɛn ŋɔ gak kɛ lek cɛŋ kɛl bi kɛn jek kɛ ɣöö lek kɛ part of them. Ci kɛn bay kɛ thil lɔaac kɛn kɔaŋ ni maath kɛn ɛn gua̱a̱k Europe. Ci kɛ riɛt mi cuak ci kɛn wä lath mi bi liɛth naŋ ruun ba liɛth gɔny kɔn ja̱a̱ŋ ba naŋ bikɛ lɔ duɔth ji̱ bɛ tiɛw ni ko̱r kä ba. Kä ci ja̱a̱ŋ kɛ bo̱o̱ moc duɔth thi̱n cɛŋ kɛl kɛ ba jiök yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wiak kui̱ nɛɛni kun. Kɛ ro̱l a lat ti lat kɔn ti banɛ kɛ lat cɛŋ kɛl kä bikɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi ci mi jiɛɛk lat bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi wä jiɛk cɛŋ kɛl jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn wi̱i̱ liŋ ni dɔŋ du gua̱a̱n ci wec rɔ wä pal piny thi̱n. Mɛ lar ɛ ti dikɛ ti ba lat kɛ jɛ ɣöö ala rɛw bikɛ tuɔɔk kä South Sudan. Ti jɔc ɛ tɛny ɛn ram mi gɔ̱r kɛɛliw ɛn te car ɛ jɔc kɛ. Ala jiäkdan kɛ kuäär ci ja̱a̱ŋ bi nhɔk. Bɛ kɔn ni ɣöö ba wec ba divide bi lar ja̱a̱ŋ thokdiɛn an ji̱ rööl nath thil lar näk ɛn guam ɔ ruac näk kɛn ɔ ruac. Simply kɛ tɔ̱w ni mɛpdiɛn. Kɛn ta̱a̱n ci kɛn rial ɛ jɛ duundiɛn bɛ pa̱a̱th. Duundiɛn jɛn bi gul pa̱a̱th. Kɛ cieŋ kɛl gul kɔn kuäärä jiɛk bi ja̱a̱ŋ lo̱k bi ja̱a̱ŋ lo̱k ɛn ɣöö te kɔn kuäärä. Ya bi kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä lɛl kɛn mobilization la dee kuäär dhil jiäk mi cɛ kɛ dhal bikɛ kac raar la riɛk bäl bi ko̱r te thi̱n wi̱c bikɛ gööny ba nɛy ka̱m munda. Ya bi kɛn tuɔɔk ni gua̱a̱r lat kɛ election thi̱n ɛn ɣöö mi ca juɔc bi kɛn lar ba buɔt ɔ lat ba nuɔ̱ɔ̱r tɛm kui̱diɛn bikɛ döör kɔ̱kiɛn ku lo̱r ruac bi kɛn kɛ wä cieŋ jiäk. Ti tiɛn. So nɔmɔ irun a jɛn kualɛ gam ci kɔn tɔ̱ guäth kɔn ba dhil ŋuɔk wi̱i̱ kä gua̱a̱rdan cɛ mɛn ca mɛp rial kɛ ji̱ rol nap. So mi wi̱i̱ gɔany kä ja̱a̱ŋ bi cɛ kɛ ji̱ a biɛy ti liɛth kɔak ti. Irun bia cu yɛn ji̱ bɛ tiɛɛk bɛ liɛth dhun bɛ te kui̱c mi kui̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ riɛt jiɛɛk cia lat kɛ ɣöö lat jɛ pec mi ca gɔr la pec community kɛ jɔɔc jɛ ca mat naath kɛ ɣöö mi ka̱n mat dee ben gak ni lat ɛ jiɛɛk dee woc kä administration dee jiö ji̱n ɛ ruac ni la individual. Bi te cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lat inyɛŋku ba cu ya luɔc kɛ ni but cu ruac kɛ title mi ci nɛy diaal gɔ̱a̱r thi̱n mi nɛy ti cop rɛw wä nhiam gɔ̱a̱r thi̱n. Cɛ mɛn dan i̱ gɔ̱r i̱ mat buli diaal. Ɛ duer ti latdɛ kɛ ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi la bul mi la kä raan lueek ɛ te ɛ diɛn ŋäc ŋɔak ti la duɔ̱ɔ̱r guic mi jiɛɛk mi latkɛ. So dee kɛ rɔ lueek kiɛ dee raan ben kä social media bɛ lar nɛmɛ jiɛɛk. But mi ci kɛ rɔ lueek a community mi dɔ̱ɔ̱k la cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p jiɛɛk i̱ cuɔth kɛ jɛ. Kä dee jiɛɛk ni duɔ̱ɔ̱p ya cuɔth yɛn ŋäc ni duɔ̱ɔ̱p car mi bikɛ bath mɛ panykun. Cɛ bä bath ni nuɔɔrä kɛ rɔ. Köp nuɔɔrä woc kɔɔrun bä ci kɛn bä lɛ nhɔk wä kɛ kɔn nɛy ti ci nɛn ti wä kɛ kɔn tɛɛr. Run gua̱n tɛɛr bɛ wä kɔl piny. Bia luny kɛ nuɔɔrä dɔl yɛn ti dɔ̱ cikɛ te riɛk i̱ cia lɔr. Nɛ kun ɛ guic yɛn ti ba näk ɛ ja̱ŋ a lat yɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ja̱ŋ bä yɛ näk dun tok dun ɣöö kɛ ɣöö yɛn nɛy ti ca̱run dakä. Jɛn kui̱ yɛn ɛmɔ yɛ ja̱ŋ yɛ näk ala ma tip nhial lua̱ŋ ɛ näk. Mi̱th cak a bul ɛ kui̱ lua̱ŋ ɛ näk ɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ ɛ näk nam ɛ tekɛ thi̱n ɛmɛn. A bɛ liɛɛr ɛ lɛl di̱t ni ma tip nhial ɛ kɛ nath gat dee diak ɛnɛ lua̱ŋ ɛ näk ɛ. Kä luäŋ kɛ ja̱a̱k ɛn ɣöö bi na li̱w lat jɛ tɛɛr ja̱a̱k kɛ ɣöö cäŋ ca luäŋ ni ɛ bä. Li̱w ɛ ni kɛ ɣöö ca juɔc dɔɔr wi̱c cäŋ kɛ jiäk. Cäŋ kɛn dɔɔr ci yiëëkiɛn lɔ̱ŋ. Kä nɛy cäŋ kɛn dɔɔr ɛ ŋu a gat dee diak mɛ lo̱k ɛ wä wi̱c kɛ jɛ ŋu ci duŋ ja̱a̱k ni kɛ ɣöö lo̱k ɛ ja̱a̱k. The same to kɛn ŋuɛn min tui̱l in nath tuut kɛm ba luäŋ bä kɛn ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ kɛ gik mi kɛn nath. Thil luɔt kui̱ yɛn support ni baŋ. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö nɔmɔ duer kä dee lat kɔn ni nuäärä kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö bul ci ka ja̱a̱ŋ. Ɛ tekɛ ni ɛ pa̱a̱r kɛn i̱ ɣöö duŋ cɛ nɛy cak la ja̱a̱ŋdä ɛ gɔaa dee ni ruac ɛ thok ja̱a̱ŋ dee thuɔɔr a kulɛ ben ŋiɛc kä ji̱ bɛ tiɛɛw ti kɔ̱kiɛn. Wecni rɔ kɔr in bul ɛ kɛ jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. But canɛ go̱r ɛ gɔaa ni ɣöö banɛ bul banɛ kɛ nyuɔ̱th competition, surprise competition. Mi bikɛ surprise. Kä ci raan wä pal ruëëc rɛy tëëkdɛ kɛ liw. Canɛ compete kɛ kɛ. Canɛ go̱r ni ɣöö bul a ben kɛn kɛ nuɔɔr a ci wä nuɔɔr a kɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat yɛ guamɛ. Yɛn nɛy te Western world. So kɔn ala we are contributing nothing. Tin ku kɔn a contribute kɛ ti nyɔn nyɔn thil luɔɔnɛ. Ɛ cɛ ŋak moc juey ba moc kɛ yɔw. Ɛ ci ŋak tɛɛnɛ ba moc kɛ yɔw. Ɛ ci ŋak bath dɔɔr ba moc kɛ yɔw. So tɔtɔ ɛ kä pal kɛ raan la wä kä ram watdä mɛn individual person mi ji̱ ram kɛl bi wä kä watdu bɛ i̱ moc kɛ yɔw kɛ ji̱ ram kɛl kä rɔadä. Kɔn can lan ni mɛ di̱i̱t nɛ kɔn la public community interest ɛ jɛn ban duac yɔw. Mi naŋ ni nɛy cop kuɔr mi dee tëë ni nɛy cop kuɔr wä nhiam. Cu ti nyuɔn nyuɔn ti ci ŋak tëë nɛy ŋak tëë ni pal ni kɛ kä la ka̱m ram kɛl ci cɛ jiäk ɛn mo̱o̱ ruac nɛy rɛ bä kɛ moc. Mi wëë kɛn i̱ kɔn kɛ päl thil mi banɛ la̱t. Kɔn wun te Western world pal ni raw gil te kɔn kɛn i̱ tiɛŋ te la dun a raw kɛ cuarɛ raw wec däkɛ. Wec däkɛ. Cuarɛ lɛn raw kɛ tiɛk kɛn ɛ thi̱i̱ni wec wecdan däkɛ. Ro̱l jɛn mi mi̱i̱m kulɛ da̱k i̱ piny. Gua̱a̱m mɛ cieŋ kɔn thi̱n la slave. Cuanɛ ŋäth gɔaa ni ɣöö gua̱a̱m mi di te thi̱n bä gɔaa kɛ ɣöö tɛl raan li̱w bä kä ba thanduk naŋ ni wi̱c. Nɔmɔ kä rɔ lam rɔ thiec ji̱ jɛn ɣöö mi la raan li̱w ba naŋ wi̱c ɛŋu. Kä ji̱n kɛ ɣöö yɛn ɛ di̱t tin la rɛw ɛ gil ɛn gua̱a̱m. Kɛ kä fundraising ni. Thiec ro̱o̱dun kä ɣöö yɛn ta̱mɛ mi ku yɛn cieŋ. Ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci wi̱t lo̱o̱ yɛn kä wa yɛn ta̱mɛ la ra guic yɛ la cieŋ yɛn la nɛy ti gaat gua̱l in ti wec ɛ kɛl ɛ dee yit wet rɔw wi̱t ɣöö rɛk yɛn jɛ. So mi jɔɔc cia wi̱cdun dee rɛk kä bi ŋa̱c ɛn ɣöö wec ci wecdu gɔaa nyuur ji̱n thi̱n la jal. Kɛn ɣöö ji̱n jal kä ti wec dee wecdu dhil rial kä mi ti ben te buɔ̱m gua̱a̱c jal ɣöö dee loc thi̱n. Ala wec kä raan ɣöö nyuur wecdun cäŋ thil mi cam thi̱n. Gɔaa lɔ̱ŋ kä ɣöö ti gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn mi mi̱th thi̱n i̱ ciaŋ kä ci gua̱a̱du. Fundraising ni tɛth kä lɔaac ti kɔn pal ni kɛ kɔn a lɔcdan can a lɔcdan ja jiɛk kɛ mi lat kɛ nɛ kɔn. Kɔn jiɛk lɔaac jɛn bi kɔn kul nöŋ positive contribution banɛ contribute alɔŋ. Ci raan bi lan ni ɣöö kɔn tämɛ cɛ guic. I̱ yɔn kualɛ ɣöö cɔŋ ni bul nyaal kɛ kɛn gi̱i̱lɛ cia moc ɛ tiɛk kɛ jɛn bi raan yio̱w kulɛ ɣöö bi ŋuudu kulɛ ɣöö jɔc thi̱n ku yio̱w lɛ ɣöö thöp ti ŋuan. Kä nak ɛ naath. Ci ruac kä mɛ nak ɛ naath ci duɔ̱ɔ̱r contribute kä mɛ nak ɛ naath nɛy ti kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ näk nath kɛ ɣän cä te observation di̱i̱t tämɛ nɛy ti kulɛ wiɛɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ wi̱c i̱ jiɛk kɛ mɛn. Kɛn ku yio̱w lɛ contribute. Kɛ mɛn. Mɛn ɛ kɛn kun mi lɛ lo̱k ɛ bä kɛ ruac kä social media ni mi wuni diaal bit kɛ lik dhɔl wuni dit bi na ɛ ca liŋ. Ruac dɔ̱ ba wä yɛn cɛ kɛl wa wi̱c kɛ diɛ jɛ dual kä yɛn wuni te dual thi̱n kɛn ta̱a̱ kɛn tiɛɛl. Wec mi kuan nal näk thi̱n kä wä tha̱a̱ŋ nal wä duŋdiɛ raw raw kɛ gil. Ku la wec mi ra ja̱a̱ŋ te duŋ kɛ nak te cɛ cäŋ ŋa̱t ci kɛn cäŋ ɛ bi bo̱ri ram dee la puɔ̱ny dee kɛn bäkɛ biɛny ni ca̱r ni ciaŋ. Duŋ kɛn nak tɔ̱ɔ̱n ta̱mɛ a Riɛk Macar ku la Salva Kiir ku wala näk kɛ näk mɔ cäŋ ɛ bi bo̱r ci raan dee la pal ɣöö rɛw raan gel mɔ dee nan tin tekɛ America ŋuaar dee wi̱cdiɛn lath kä ɣöö ti ni cɛ thaak la̱t mɛn ku yio̱w lɛ ɣä ka̱m raan kawai jɛ. Kɛn mɛn bi thok kä community kä ɣöö ba mɛ lät ja̱ŋ ɔ ba dhil la̱t. Kɛ ɣöö ti diaal la̱t ɛ yio̱w mac kɔak jiɛ rial. Dɔ̱ mac kɔak jiɛ rial raan jiɛk jiɛ rial. So kɔn wuni pal ni lɔr pal ni lɔr lan ka nɛn gua cam ni pany wuni dit pany tin kula nɛy tin dee duɔ̱ɔ̱r kula car ni ɣöö nɛ lat kɛ mɛ jiɛk. Wak nɛy gua kä social media kɔn nɛy ti guɔ̱ɔ̱rkun tiɛn kä gaatkun cia riɛt a cia ri̱t ci rɛ mi dun a ŋar ci rɛ nɛy fanan dundiɛn tuar. Kä guic nɛy ni ɣöö wec däkä. Kä däkä ri̱cnikun. Ram mi jiääk mi la̱t mi jiääk la ja loc mi jiääk ci ruac dee loc. Loc mi jiääk a lo̱l gat kuɔth cieŋ ɛmɛ ben rɛy ga̱a̱c jaak duŋ ca yio̱w thop ɛ a yio̱w duec ɛ ca mac yɔr ŋuac ɛ tëë thi̱n ɛ ci riŋ ni kɛ cio̱k ɛ cɛ luny jɔk dee nyɔk. Cɛ luny jɔk dee nyɔk. Mëë ci wut i̱ cɔal ŋa̱t wec ja̱l kɛ ciök kɛ cɛl köp tɛr ka piny wi̱i̱ ŋa̱t mi duŋ ca juɔ̱t na ya na moc kɛ yio̱w. Cuɔpdɛn cɛ wi̱i̱ nyuur kɛ nɛɛkɛ dee helicopter duac mac wut i̱ helicopter cuɔr alɛ cɛ ŋɔcni kɛ ciök cɛ ca wut läk luäk ɛ bec. Kualɛ wä naŋni kɛ ciök ɛ wee thurbil kɔn gua̱a̱r nan cɛ luny jɔk dee nyɔk kä Nathir ɛn ya jiök wee thi̱n ba i̱ kuany naŋ a dee wee. Cɛn bi wä thi̱n ba wä näk na tin tekä ŋa̱t. So nɔmɔ jɛn ku raan la buɔy ram lät mi jiɛk bɛ ŋa̱c mɛ jiɛk nɔmɔ ŋa̱c mɛ liac gul jek thi̱n bɛ dual. Garɛ kä nɛy ti kut ti jiɛk lɛ la̱t ti kualɛ ben yuac kɛ ni jiök kiɛn a ci ŋak ben cɛ gɔaa. Dee kɛn kulɛ ŋa̱c di lät kɛn mi jiɛk köök ŋiɛth ram tha̱a̱ŋ nath mi la na lät yi tha̱a̱ŋ nath yi duny nɛn bath köök bi na mi nɛn köök bi wee dɔ̱ mi lät yi gɔaa bi rɔw com nyɔk. Köök ca yi luäk. Ca yi lɛ luäk kui̱ jiɛk na duny nɛn dual köök ca yi guic la yɔn wa la̱t ji̱ thuɔ̱k bi na näk. Tha̱a̱ŋ nath duundiɛn dual kɛ ɣöö nɔ. Tha̱a̱ŋ nath kɔk kɛn ji̱ köö i̱ bä na näk ba yio̱w kulɛ jek kä ji̱. Ala nɛy ti mi wee kɛn ci kɔn moc bikɛ surprise in their life. Please. Bikɛ dhɔran bi kɛn näk kä bi kɛn kɔn dɔl bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ yɔ̱ŋ ni ro̱o̱l mɛ kɔn nɛy ti lo̱k ɣöö dee wec jiɛɛk. Malɛ, malɛ gat kui̱ ruac, malɛ, malɛ gɔaa din, malɛ, malɛ mi gɔaa lɔŋ. Diɛn nuɔrä mi gɔaa. Yɛn Kɔn canɛ guiɛ jɛ tämɛ wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci ben kä mɛ ciɛ lar mal ɛmɛ gat kui̱ ruac ɛ jɛ lar na guic ɛ kɔra jɛ lar ram mi di̱i̱t mi kula ruac ɛn guam. Nɛy tin te kä kɔmɛ ni bä kɛn mɛn kɛn kɔn gaat tiɛn te kun nɛy la luäk kɛ bɛ ruacdɛ bɛ kulɛ lɛl kɛ gɔaa kɛ bɛ kulɛ continue. Thilɛ wut mi di̱i̱t mi ri̱c mi ci mɛn ben ɛ bɛ ben moc comment kä bɛ lɛ yɔt kɛ gat kui̱ ruac ca rɔ lɛ moc group banɛ lɛ ruac kɔn diɛn tin ri̱c. Banɛ duundɛ la lat kɛɛl ca luäk guic kɛ nɛy la ram mi lät cie lät ni business. Kä latdɛ ni ɣöö kɔn banɛ li̱w nɛmɛ bɛ kɔn bɛ wecdan bɛ thɛr mɛ wec bɛ ba kɔk ban thil mun. Kä bɛ gaat kɔn thuk. Kä jɛn ŋut dee ku röl na lɔŋ ɔ wec lɛl kɛ kä ca nyuurɛ gua̱a̱k gɔaa te gaat kɛ thi̱n tëë kä Western world nyuurɛ dee cu biɛt biɛt kɛ ta̱a̱ bit kɛ yɛm. Yɛn pɛn rɛy dhiŋ di kɔn pa kä ca lɛ la ŋar na kɛ lat kɛ ni ŋa̱a̱ri. Kä lat kɛ ala mɛ go̱o̱r nɛy tɔ̱ jɛ mɔ mɛ go̱o̱r ji̱ ŋa̱r kä jɛ mɔ ba wec ba ji̱ kɛ thuk na näk rɔ kä bik bɛ ŋɔ̱a̱ŋ banɛ tha̱a̱ŋ nath jɛ kɛ banɛ kɛ näk. Ɛ kɔn ci lɛ lɛn ni ŋa̱t kuanɛ kɛ lat kɛn cɛn ti go̱o̱r kɛ tɔ ala Kuoth la wian ɣɔr ram lɛn ni thuɔ̱k. Mɛn kun di pani cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ lät mi jiɛɛk mi näk na kä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät mɔ la Kuoth ti kui̱du. Cɛn ɛ ram ɛ nööŋ mi jiɛɛk kuël ɛ nööŋ na köö Salva Kiir kuël lan ɣöö yɛn Nuääri cia dee ruic kɛ mun mi käm kɔn raar ɛ kɛl yɛn Nuääri cia dee mi̱th kɛ kuän cia dee te lɛt. Wiaa nyuɔ̱ɔ̱r ala nɛy ti bi yɛn kulɛ ben la bi raan kulɛ ben a li̱i̱m kä mi lät lat kɛ na kɛɛl raan dee lim ni mi lät yɛn a kɛɛl yɛ raar yɛn gat guur. So nɔmɔ go̱o̱r lan mi gɔaa kä go̱o̱r lan mi gɔaa ni kɛn Western world cuanɛ car tëë nɛy ti kɔŋ bi lat gɔl kɛ ji̱ wec cikɛ cuc kɛ buɔth. Mɛn guic yɛn la kɛn a ki̱t a ɣöö kɔn nɛy tin kɔn in bä kä Jubɛ kui̱ a go̱o̱r yio̱o̱n a kɛ ɣöö guic na ci na li̱w a buɔth kɛn ɣöö ba ɣɔɔk kiɛ lɛ displace bä ɣɔɔk li̱w gua̱a̱r diɛn kä thilɛ kɛ date mɛny ti bi kɛn kɛ gaŋ ro̱o̱diɛn. Ci ɣöö nhɔk kɛn ba nɛy kul tekɛ resource la kɔn ca dee lan a ŋa̱a̱ri du na ŋa̱r a nɛy ti di̱t ti wuni. Gɔaa ni mɛn kɛ ɣöö dee ŋa̱r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ wuni a thi̱n gaŋ wuni wun tin kun a la gaŋ kulɛ ŋa̱r a pa̱ny kɛn ku mɛn lɛ kɛc kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wun ti kɛl kɛɛl nɔmɔ da̱a̱ mi gɔaa gaar. A di yɛn ca̱r a thi̱n gɔaa ti̱ti̱ ci kä lɔcdɛ yar lɔŋ kuëëth ca kueth kɔn a bul. Cɛ jiɛɛk alɔŋ. Go̱o̱r ɣöö ba loc agɔaa cɛ rɔ mat duŋ lölɛ caŋ imi bɛ nɛy ben jiök kɔn gaa jaak banɛ pal kɛ Salva Kiir Mayardit kɔn te nɛy kɛ kuth mi raan jiɛn a Christianity di pal kɛ Ŋundɛŋ ja jiɛt a ya moc ni kɛ lo̱o̱k kuth. Ca dee pal jam. Ti kuth kɔ̱kiɛn thi̱n bä ti biɛl imäni wi̱i̱ wä da̱a̱n dee na lɛ wä pal thi̱n mi a Christian ti lo̱k wi̱i̱ luaak wi̱i̱. Tin te nyiŋ gua̱a̱n a thi̱n kuak ki̱i̱r ca dee wä pal jam. Ɛ riɛt mi jiɛɛk kä lo̱o̱l diɛw jɛ ani cɛ bi jiɔam kɛn mëë jiɛɛk ɛ lat ɔ kɛn ɛ consequence ɛ liŋ ji̱th. Mɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱m ɛ unity ala yɛn kua̱r unity ni. Yɛn cua unity lɛ lam mi kui̱ yɛn mɛ lät yɛn a thi̱n. Kɛ ɣöö la ya kuany la kuäär unity tɛth bi dun ya biɛt bi yu tɛth bi yu cak kɛ ɣöö lä rɔ gɔɔl la ca ilɛ nɛn kä media cɛ ruac kä social media ni wän. Na bikɛ jiök ni ɣän mi cia kuany kä ŋa̱t mɔ interest jɛn ɛ ɣöö bä Nuäär lät kä. Bä Nuäär lät kä mi tëë mi ca lat kä social media bä gak ala jɔwdan kɔn diaal mi lo̱k yɛn ɛ bä loc gɔɔl ɛ bä ruac kɛ ɣän wän individual. Kɛn kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱r ɣöö ba interest Nuäär lat kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɔp ben jɔwdan wiaa lat. Kɛ mɛn guic ɛ dee kɔn lo̱k mɛn dee jiɛk kɔn. Bä jɔwdan lat mɛn dee gɔaa kɔn. So bia bä raar bi yɛn condemnation bi yɛn a lät. Ci dundun bia nyuur baaŋ thɔl kɛ ni yio̱w ba kulɛ ka̱m i̱ yɔt te ŋak a juey ɛ kuän ŋak. Ram te juey a li̱w mi thilɛ ram mi moc a yio̱w mi gua̱ndɛ. Kɛ ca bi lɛl ji̱ jua̱th ŋuan kɛ. Banɛ la̱t ni mɛ di̱i̱t ɛ dee na kul kɛ juey beni kɛ ɣöö näk buɔth na kɛn displacement a kan wec ni displacement bi juey kulɛ thuɔ̱k. Mi kɔn la̱t ni ɣöö la̱t kɛ ni jua̱th bi kɔn a busy kɛ ji̱ jua̱th ni bi na bi ro̱lan bɛ da̱k ba naŋ ɔ ja̱a̱ŋ ba kɔk. Ja̱a̱ŋ kɛn cia nɛn cikɛ ji̱ Israel nyɔk no̱o̱ŋ ba wä moc gua̱r go̱r kɛ ba ji̱ Gaza dɔ̱ ba diɛl nyɔk län ba wä no̱o̱ŋ wi̱c. So pal ni ŋa̱t individual contribution ram kɛl mi a bee ba jiök mi ti wat go̱r kɛn ci jiäk ji̱ ram mɔ ti yey bä bi moc kɛ ji̱ Nuäär. A ci bä community. Community ni canɛ mi la̱t ɛ la mɛ lät gaat ni jɛ mɔ yio̱w Salva Kiir Mayardit kɔn Nuäär diaal mi an jiäk ni ɛ tɛɛ moc kɔn a yio̱w dee wä thiac mɛ nɛy te ni Jubɛ dee na luny kä kɔn. Kɛ luäŋ kɔn a kɛɛp ni kɛ run mi kɔn jiäk ɛn la raan thom ni rial yio̱w wäl kä Nuäär diaal te Western world kɛ liw. Dee da̱a̱k kum Salva ɛmɔ te dee kɔn a naŋ kɛ dee raan wä jiök mi go̱o̱r ni mɛ bi raar ba yɛ moc kɛ mɛ bi dec ben ŋiɛc mi ji̱ ram mi general. Dee kɔn kɛ no̱o̱ŋ raar in diaal but wä kɔn contribute for nothing. Ɛ i̱ kuän ŋak ba kuën ɛ wä la̱t ba yio̱w yuɔr thi̱n ɛ i̱ wä na ŋar gua̱a̱mɛni. Ŋa̱ri ca ka lat kɛ nɛy tëë nɛy dee ŋa̱r wa mi na̱a̱kɛ. Ko la thil lɔaac mi te din ɛmɔ. Ŋa̱r kɛ ŋu kä ŋa̱r tɛth lɔaac mɛn dee lɔc nak kä tɛth ɛ wa mi liɛŋ ɣöö nak kɛ naan i̱ ciaŋ. Kä dal kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Köö kɛn ŋa̱c ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɛn lɛl kɛ gaat kɔn ya gaat kɔn jiök wiaa göny yɛn bi yɛn wiaa lat i̱ thil nɛɛk ri nakä. Ca duunda riaw kua kɔl ɛ näk kä dal kɛ naath. Ala kɔn ɛ thil ŋäth kɛ duŋ ŋäth kɔn rɔ tämɛ lät kɔn thuɔ̱k dee tha̱a̱ŋ nath jiɛn in ro̱o̱l ɛmɛ la dee raan loc jɔk mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba wä duac yio̱w puc ɛ bɛ mɛn lät ɛ bɛ cu thuɔ̱k lät dee wee la dee wä la̱t la puɔ̱nydɛ. Kä dee succeed. Ɣöö ci kɔr ŋäth tëë nɛy ti ŋuan tɛ̈t ilan a guic ruac ɛ social media wan te dee ci raan ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö la̱t kɛ ti jiäk cɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä kɛ lät kɛ wa̱i̱ni dee wä lät ila nuɔ̱ɔ̱r dee rɔ wä lät story. Bi cakɛ duac yio̱w dee dic wä ŋi̱eec kä dee wä ni ko̱r kɛ kɛ bɛ kɛ moc strategy ni bi cop kɛ kɛ Jubɛ. But kɛ ɣöö ci kɔr ŋäth lɛl ŋa̱t kä mɛn ci naar ŋäth ɛ kɛn kua̱r community ni ti. Kɛ ɣöö la ti i̱ dual i̱ nɛy tin dɔ̱ ti community kɛ nɛy ti i̱ thiay ti lo̱k ɣöö lɛl ŋa̱t bi dual kɛ wä kɛn lo̱k gek i̱ cua ruac i̱ cu nɛmɛ lɛl bikɛ jiök kac yɛn ɛ mi cia thiay ɛ wuɔc ro̱dun ŋa̱t kä forum wiaa muɔc rɔ forum dun gɔl kɛ ɣöö i̱ nɛy mat kɛ ja̱a̱ŋ lɛ nɛy ni nyiŋ nuɔɔrä. Bikɛ rɔ wuɔc yɛn bi dɔ̱ŋ yɛn da̱a̱r rɛw bia lɔ tey la nɛy ti community mi lot ni ɣöö yɛn nuɔɔrä gua̱a̱th te yɛn thi̱n. Bia lɔ fɛn interest nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛy jiäk rɔ bia woc bikɛ rɔ moc duundiɛn mi ku kɛn ja̱a̱ŋ fɛn ɛ ku tha̱a̱ŋ nath tɛɛ cikɛ com ni ɣöö duec kɛn ja̱a̱ŋ ni yio̱w. Am bul tɔ̱ wa community diɛn duec pa̱ny duec ja̱a̱ŋ yio̱w. Kä ta̱a̱ŋ cɛ liŋ ɛ rɔ math li kä cɛ bi ŋa̱c kɛ nɛy ruac tin tam kɛ pecdiɛn kɛn wut yal muth car ŋa̱t. Cɛ jɔɔc duec kɛn ja̱a̱ŋ yio̱w ti kualɛ wä näk nuɔ̱ɔ̱rä. So banɛ dhil duec yio̱w bä kɛ ci kɛn kɔn leny. So nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ surprise. Kɛ surprise mi bi tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ jaak in their life ci raan bi nyɔk lɛni. Kɔn cɛ nɛmɛ mi wëë kɛn i̱ kɔn kɛc cɛ kɔn a dikɛ banɛ guic ɛ mi jiääk. So bi ciaŋ jiääk bɛ rɛth kä yɛ la̱t ɛ kɛl yɛn ji̱ yun tini. Ciaŋ jiääk bɛ ben i̱ ro̱o̱l ɛmɛ. Ro̱o̱l ɛmɛ ro̱o̱l te kɔn thi̱n. Ɛn tɛ̈ ruacɛ kä Europe. Ji̱n thi̱n kä Australia, ji̱n ram kɛl thi̱n kä US yɛn ɛ liŋ ɛ tɔ. Ram kɛl thi̱n kä Canada. So guäth ɛ tɔ yɛn dɔ̱ cia lɔr bi ciaŋ jiäk ben i̱ ro̱o̱l ɛmɛ kɛ ɣöö thuɔ̱kdiɛn kɛ ɣöö ci kɔn control ɛ a kɔn silent guam mi bi kɛn go̱o̱nyni nyɔn nyuɔn nööŋ bi kä raan ben gɔny guam ɛ ba i̱ ben moc kɛ riɛk ro̱o̱l ɛmɛ bi lat jiääk. Kä ba i̱ yɛn. Dɔ̱ bi kɛn la ram mɛ bi kɛn i̱ cɛɛk ɛ ram mɛ tëë mi ɛ kual tëë ram jɛ näk kä South Sudan tɛɛ go̱o̱r kɔɔt ba i̱ naŋ ba i̱ wä näk ni ro̱o̱l ɛmɛ. Kɛ ɣöö liŋ li̱th ma pek ɛ ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r nööŋ tëë evidence. Cua car dɔ̱ canɛ tɔ̱ jɛn kut nɛy lɛ wi̱i̱ a wun ɛ canɛ wecdan canɛ la ɛ kɔn gɔaa gua̱a̱ mi jɛn banɛ kulɛ ben gɔaa gua̱a̱. Kɛn yɛn liŋ cikɛ na wi̱i̱ yan kä Ethiopia, Ethiopia lɛ la South Sudan kä mɛ a na wi̱i̱ yan kä Gambɛl ɛn ta̱mɛ dɔ̱ pay locni kɛn ka cal, I don't know. Ti ji̱ IO ti wa yieen ɛ baŋ yieen ɛ gaat nyɛ kiɛɛr cäŋ ɛ kɛn muɔ̱ny lɔ yɛr ɛ yio̱w ka̱p ɛ nɛy ti ni lath ɛ thiec ca yieen baŋ inac wä. Kɛ tekɛ yio̱w thop kɛn yio̱w thil ram bi ben gua̱a̱th luɔ̱k mɛ dɔ̱ mi wëë thil nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m yieen ba lɔ kum ni bikɛ te ji̱ thiec yieen ba. Nɔmɔ kulɛ kɛn di cɛ na bi cop kä border ti kɔ̱kiɛn. Western world yɛn ɛ ŋu käkɛ na. Ɛ mi a ran muɔc yio̱w ŋuan bä dee cäŋ muɔc ni nɛy ti kawain ti naŋ na ca muɔc yio̱w ti ŋuan ɛ kɛn dee i̱ bi näk ni guam. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa nɔmɔ. Wuni yɛn tiɛt tiɛn rɔ gɔaa kɔn car nɛ gɔaa. Cuanɛ lɛni nyuɔn nyuɔn mi ji̱ ram mɛth kɔaŋ mi wut päl kɔaŋ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ banɛ ma̱a̱th kɔaŋ canɛ kɔn thuk. Mi ɛ kɔaŋ pen i̱ carɔ. Duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw wun la rɔ a gel thi̱n mɛn na kulɛ support. Ko̱r mi dee kul tɛn mɛn nhiam ku wun rɔ tɛ̈ɛ̈ cuɔt na rɔ piny. Lo̱k ɣöö lat kɛ thuɔ̱k mi jiääk mɛn nɔmɔ kä ca contribution mi gɔaa lät. Ɛŋu ci tuɔɔk nɔmɔ kɔn. Kä mi ɛ support ja̱ŋ ji̱n dee i̱ gɔaa dee i̱ ja̱ŋ ben support ku raan lɛ wä nööŋ dhɔru bɛ i̱ bi ruac thi̱n. Kɛ ji̱n wut mëë ji̱. Ku la kui̱ ŋɔ̱a̱n te di nɔmɔ. So yɛn ɛn cä gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn nuɔɔrä. Kɔn guecnɛ kä guic kɔn kɛ ti̱ti̱. Ci raan bi lar cän guic ɛn ram te Western world wanɛ tëëkɛ telephone guic ɛn. Wanɛ la lɔ̱ŋ ɛ jɛ la tin te kä social media la kɛ ben jek. So go̱o̱r jɛ banɛ ro̱o̱dan luäk banɛ nɛ tɔ̱ banɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bikɛ moc banɛ kɛ moc nyuuth. Nyuuth jɛ la na jam bi human being bɛ lɛn mi cɛ mi jiääk mi cɛ nɛn nyuuth bum bum mi cɛ nɛn kɛ waŋdɛ cɛ ŋa̱c jiääk la wi̱i̱ a ŋi̱i̱c kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee mi jiääk lat. Cɛ a nyɔkɛ. So ɛn dee lat yɛn ɣöö yɛn ti ca lat a bul ti. Tha̱a̱ŋdiɛn gɔw kä com kɛn kɔn kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bul cikɛ a ja̱a̱ŋ kä kuänh te dee ja̱a̱ŋ kɔn kueth ɛ kɛn ku kɛn kɔn lɛ ben kueth ɛ kɛ mɛ bat ci ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ba kɔn ku lo̱ kueth ɛ cäŋ in na ku li̱w ɛ yikɛ nɛy tɔ̱ nak kä yikɛ kɔn control. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ mi kɛn ɛ wɛɛt kɛn raan te ɛ kueth kɛn kɔn te. So dee kɔn miɛr dee kɔn woc kɛ ɣöö kueth ɛ jɛn jak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jak.